tabuk tokirai deborma 1 bosor romoi bisnao kalaijak phiaba o jorao porinani jorase phiaba sak hamya ongma bai bisnao se kalaima tongsibo bongni nok nukung belai khaino birman nanglaijak amoni bagai lokorokni thani chubamung sanka takuk tokirai ni buma bufani mung gai Chaitranjan deborma bumani mung garupa kaina deborma boni parani mung ke Jogabari ADC Bliss PS ke Bisranganj Post Office ke Jogabari Block ke Jampuijola RD Block Condition hingke 18 Gulagati Faidi hingke takuk tokirani mangpilino naidi. Puilan kubilang ma TV on no jotono no lamsago khapangni dakote buhusang ang tini phaisok paijak lai thangjak je tokhirai deboro mahni bini sakhamia tabuk bo hamia ko sengyang koktoma thumte je bini kami gana thunyo lai thangma ba seng bono nai thangana hanai tini phailaijak kwa hingke o kami ni mung hingke Pormonogor gana ba yang Bisranganj bai bo bisechalia mungna parani mung hingke Jogaibari hini seng sawi maka Padi hingke seng borok bai seng phaisa thani kok sawi nyalai je ani debra bakhangno je asukjak sini tokhirai deborma manai bo belai sak hamya ngai 1 bosor haing dongka tabu bo bini sorry hamya ko je agin hanya agin he ngi tongko ngeseng bo bai step serai khalai nai acha manai nung tau bahai tong sagoro de kahamda tawo agin se kisa komika nung se bahai tong sagori kahamda hamno nin sorry tabok te kisa komi ma hinum ma tong ka heda agi ka bahai tong mane agi he deherok sakoro bo bismarok sepingi ma tawo kisa mangka tau ka kisa bisamarok seplengi ma khana haja acha nung ma hengman basa se balok kang kamo 1 bosor kaka 1 bosor ka khana nung doktor ong naja khana pro doktor naja man tam sani sano no doktor rani mon report kaham no phayo report ka kaham no phayo konto tu jeni ni jengi tongmane abor kono saise me doktor khaisa ngen nung tabu je manai himi roktira mansa kisa mana asung mansuya nung himi bo maya kisa himi mano asuki thingwate asuki bo maya tana ngen nung jodi na tabuk sani ni sori to kisa hamui tong class hamsugya ko buskangni na simungtam tongnan je nung haseni lokorongno je khaka hamti prasarono nung soba soro sanan tere musong borok soba sor khawa hamkok nai amote sa soba sumanta borok soba chokha kyangke nung tebo hamsugui manche nai serai tai kon problem kari kya aba hanjang na bole na nin mo takhire deborma nin babu ni mo Chaitranjan deborma nin mane rupokinya deborma ha rupokinya deborma rupokinya deborma tabo sa jorot nyang motam tini ni sak kisa hamani digino no hojagi tong nang haisina puila bari proko boma hige bari samanai puila bar kulo ye tek sawo lumo base busima kha bari proko tebo nang basai busu semai himi semaya mane nang khasi yangi phayo haisana nongna parani mong tam ngamo Jogaibari bari omo bi kondra kalai Jampujola anda Jampuijola bolok tana Kadingka kabani jakote bukusong seng je sinu manai bait seng kok sawi serai seimaka tabu bina amo seng kok sawi nyala je bina amo thik basajak sini yorono ja suda acha kaike nin sadalan bising tik seng saimaka boto tabok motamti hamani digono thangi dong kami sawo ngen nangla boma hema tong je bini sorino nogoi Pau hamba nyong no bo media phanyorong no nong no bela kina hambai maro nong bising tei lokorogo kisa misa soba sokhai kya hananyai soba sato khaimani no hai sini buri buma bodolok bosono khangere phakya kisa misa je sungmani khangere phakya bong no bo bela nya hambai maro bini sak sorike boto atomatong ke hamunyu tongodo atomatong ke bini sori tong thokjago ngai thayo ge haipano bufuru jan ke babari nyai bo bisina kala tong tabaka hama haingi tongodo hampana bini yathero asukba sarong maya ta asukba samaya sori simi kisa samani tong thokjago sori simi kisa samarok tong thokjago hingke bo abno na hamu ni tongta hingke a bini sori hayangi phebroko bo sori tong thokjangma hayang ungjago ta hingke abno nuboke ko mane sori tong thokjagoi kisa hama hai oba hai ungjago ta
Ga haipano bo. Ake hamu jongman kekengno kisah tongthokno kekengno. Buhurjan ke atka babari phai bin sorry. Sajagi bari phaja. Ga tabu ka to sajagya ko. Ga haipano sajagya ni bisingo pano bini asok basa to bo to mayak no. Sasasung kikro ro suime kika hanke. Ga botor kuru ko letin rogo thang kipano ang kikro ro suri ma to no bono ta ko phanas. Oma hake ma tong ko ta. Ga bo ka ta ke kisah 사장마로 껌이나 한 영작이 좋가. 가보 부르자니 사자의 파이 아부터 살이야. 가 앞으로게 보스 보다 그 소리 좀 동작이냐 하행이 좀 하. 가보노 로코로 저디노 아니 사들라도 하미야 고노 니마노 우리 앵마들 비니 사마로 아도마도 껌이작이 정도. 그 로코로 가보노 카가낭 마야가낭 로코로. 너로 되게 샤수바 간가인게 아니 사들라노 Dokter ka hambai nai mana nana yang bekau songo ta ke abonu subazadi kisah lukuro kano ani seraje masa susuksi masa no se an asai chong mani tau bini sak sori ro hada hamno hamya abo bang wana uma keno jora khang thui muturi theya han bin kana asugui makabu tam ka hambi mana kya Hanya ke abonu bagenyo ang nong thani ma ko jata nong no marung hoka ani sajala no ang hanyo sasajong bai mimang kunu budi rong maya ang media rong non mana hasinai oba hai rok ne ang ani ba khau song mani pu phakya ishoni jarai abono lukurong thani asung ko jawang ani sajala na saksori hamrana bage Kisah suba baca dihne lukurong thani asang ko jawa. Emne bono ke bopana tabasa jartoi ne tarok chero sobaka je bino je saksori hamyani tei Ang to ne tarong no MBC naro thangka bo MDC mum sini sarbudo naro thangka thanggenyai bo hono ni serani kagos potro tudi ang thanggeje pono busuk ani yakbai ri manani nogo haji kagos potro tu di hine nyai kang bini dokumen otalang thangka ke sar pudong ke sata ani ya bosu mena ang pesele subai manani ko 2-3 se subai manana ga sabai bono ba ke saksori hamri manai ge bin dokumen tu di gang sar song nogo thangai ang bin dokumen deka bo rang sido goi na ni sata ge hapen shonibar sido goi na hanka sangnai jega kuta arang brosito na mane tau phone norok account check khaine ko haida ta boro ke shonibar ni rogo na habanu ni sata asar ke besoro rona ni hne nong na posaman to besoro rona ni suno saya arogo ke te kisarong mana no ni simi sauta sar ke ni bin kagos potro bin dokumen dokter lang thangge hai ni sata sar ke sungsia khanya jega kuta din seroi bar khu ka ba gabo no na jega kuta nge nang thing no nong na ra ningai MDC na nang soba sa saman ko nang soba su ma kha nge nang tai nai tong nai hastani lokorong no khe soba soro sana da musung ko hasin rokurok nai tong nai rok borok khai ro goi de khaba no soba soro khaba ani sajara no teu kaham doktor kaham baire rogo nai mana ni ang kha khala bon number so banai bono abrok le kere bini abono bini kumunya ro number ire manita bin kumuni thani number ire jakta ke bin kumuni thani bana dadi ni nyai nyoka saba ani nyai ire khata bin kumuni jipe number no na bla asang no na bani an mongker pokoknya de broma jogoi bari ha bisrang ando bolong ke jompul poncer ke jogoi bari no cipa jola porm kapani ta khate bukusang nar khane ma khana je sini kakini khoktoi ba bini sajalani bisinte je sakhamia ni khoktoi nar srai chawai ma kana bo je asuk bosor ni pore bini sak asuk kosto khe bo manjagei pheke bini sago je party mani abo bo simini su tai ke busiya
abono borok tabuk je nai tongnai lukurokno kisa misara manjangno hanai chubaso sini bisingtwi norokno makoi hoka tini borok tai bongni jaga sampoti bo kwrwi khoksa lakatai sale income ek tega pointo bongni asuk khainani omo he khomata pointo kwrwi tongo je buile tini jaga sampoti rok tongmani bisingtwi ba rabatok kisi misa khetarok tongmani bisingtwi phono bosoni maisai tongjao tini sing borok bai salaimani bisingtwi borok lo sao je bon kheta pointo kwrwi jaga rabat rai chanani pointo jaga kwrwi kha asuk borok gori omo hai obostha o cholai tongo haini bagai khapangni takotai bo khusang je sini manai tabuk bobo sai tongo aigeni sibini sak tabuk te kisa hamte ngei phaide rego tomungno norok chuba kha hingke bo tai bo hamsugui manai hinei tini srai sini mamling bisingtwi sai khanarka hingke khapangni takotai bo khusang ang tai bisi kok salia kubilangma tibi nengei ang ground ni pora phajak juel de borma puilan simi pai thak jora nai tongma bagui norokno pai phlaya hambai maro